Price of rice up to 81% in 1 year. Onion sef don rise to 123%. How una see am? I want to see am. I want to see am. Rice o, rice. I want to see am. You dey say rice, rice. Rice na gold now for this country. Rice now no dey rise again. But the price dey rise. Do you know that the way things take hard now, rice no dey. For December last year, 20 Okay, this one wey pass. Wey just pass. Churches wey share rice, no be church member collect am o, na outsider. Wey come for Wey Muslim native doctors come church, come collect it. I dey lie? Baba, my church share rice. We members no see collect. We no collect. The only people wey go see say maybe dem collect na widows, people wey widow like 30 years, and that kind of people. Wait o, onions now dey follow rice drag. Dem do program for our church. The donation for one church wey I go this thing, program. Dem people dey donate, donate, donate. Even Christians too fit donate anything. Na one Muslim alhaji wey come, wey dem invite, one of my friend invite am come church, say go give 10 bag of rice. When pastor hear 10 bag of rice, you know, shout, "Ẹ̀gbọ́n náà tóbi, Allah, sorry, praise the Lord." Pastor forget to shout, "Praise the Lord." He really say, "Ẹ̀gbọ́n náà tóbi." The way the thing be now, the way the country be now, Onion sef dey raise shoulder for rice. Bros, the way the thing be now, na before you go see person dey chop, you go tell am come chop. You go tell am come chop. Now dem no dey call person. Once you see say person dey chop, carry spoon. Join am. I dey get spoon for pocket. People dey get, no be person get mind. You see that our skin. You get mind. You dey go person burial, you buy banana for hand. Wan chop jollof rice and banana for person burial. That means you prepare. Because all these people wey dey plant onions, all these farmers now, dem no dey do farm again. All of them na dey Lagos now. Dem run from north come Lagos. Come dey do okada. Some, the one dey fit do okada. Dem go carry okada land the same day, start am, begin carry people wey no know road. You no know the place. You know say before na Igbo people dey fry yam. Before na Igbo people dey fry yam. Now Aboki come now put hand. Igbo people leave am for them. Na Aboki na dey fry yam. Aboki na dey sell Indomie. Aboki na. Meanwhile, Igbo people na dem dey always say what. Igbo people no dey like start business. The one wey you start am. Yeah, they watch you. Come develop am. Where on earth, sorry Igwe, where on earth you go see, we dey take risk o, you go see Aboki dey mix medicine for you, you dey buy. Aboki wey no go school. Na Aboki, no be lab doctor na talk one joke like that. You go buy the body pain. Aboki mix for am. Body pain o. You mix everything together, you wake up. Aboki put Postinor 2. You don't know when he begin dig the whole well, dey sweep Lagos. He do am finish, go sleep. He no know. Na the following morning people dey thank am say, "What you've done, eh? Even Sanwo-Olu no see am do." He say, "Wetin I do?" Say, "Na you dig 15 well for this." You dig well for area na. You dig